Have got. I have got significa tener. I have got que se puede comprimir como I've got. You have got. You've got. Es importante usar trucos para aprender. Hay una canción que es You've Got a Friend in Me. Acordándome de esa canción, me acuerdo de cómo es el verbo have got. He es has got. He's got. She ate son igual que he. We have got. We've got. You have got. Vosotros tenéis. You've got. They have got. They've got. En negativa es I haven't got. You haven't got. He hasn't got. Los demás serían we haven't got, you haven't got, they haven't got. Y en interrogativa se le da la vuelta. Have I got? Have you got? Has he got? Y los demás serían Have we got? Have you got? Have they got? Eso es tan simple como eso y aprendérselo de memoria. La complicación es la que ustedes queráis ponerle.